Waqila ɣur-i lḥeqq mi ara d-iniɣ Leqbayel ur ḥemmlen ara lweḥc. Win iteddun d Ṛebbi s lemɛacra ikemlen, ur ilaq ara ad yugad, alaxaṭer Ṛebbi yella dima yid-s. Akken yettwakteb, lmelk n Sidi Ṛebbi itezzi i wid i t-ittaggaden, ittsellik-iten. Zik yella yiwen urgaz d tmeṭṭut-is yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa. Ṛebbi iceggeɛ-iten ad sḥefḍen abrid-is i kra n lǧens yellan d lkufar. Mačči kan ɛebden lmeṣnuɛat, lameɛna imi ixuṣ-asen aksum, mi tetten waygar-asen, neɣ ttaṭṭafen aberrani ikeččmen ɣer taddart-nsen, tetten-t netta. Argaz-agi d tmeṭṭut-is sɛan lkuraǧ ameqqran ad ruḥen ɣer tmurt-nni, ad zedɣen gar medden iweɛren annect-agi. Lameɛna umnen ad iɛass fell-asen Ssid-nsen iddren, yeɛni Sidna Ɛisa. Acḥal d abrid, qrib i ten-iɣleb lxuf, imi sḥulfen at taddart i tezzin i uxxam-nsen. Amzun d ṭṭlam ameqqran i ten-ittɣummun. Mi d-yeɣli yiḍ, lxuf-agi ad izad fell-asen. Acḥal d abrid ad kkren deg lmeṭraḥ-nsen, ad ɣren awal Ṛebbi, ad ẓallen, imiren ad sen-ikkes lxuf, ad uɣalen ad ṭṭsen. Yiwen wass, iqerreb-d ɣur-sen yiwen n yirgazen-nni n taddart, yenna-yasen: "Bɣiɣ ad ẓreɣ aɛessas-nwen." Argaz d tmeṭṭut-is nnan-as: "A Sidi, ur nesɛi ara aɛessas. Nesɛa yiwen i aɣ-ittnawalen, nesɛa aqcic iksen tisita-nneɣ. D aya kan. Anwa d aɛessas-agi ɣef i aɣ-thedreḍ?" Dɣa argaz-nni n taddart yessuter-as i bab uxxam ad s-yeǧǧ ad inadi axxam-nni merra armi yufa aɛessas, alaxaṭer ur t-yumin ara mi d-yenna ulac win i ten-ittɛassan deg yiḍ. Yekcem ɣer mkul taxxamt, inuda imukan akk, deg tixzanin, seddaw wusu, lameɛna ur yufi wara aɛessas. Imir lmumen-nni yenna-yas: "Tura sefhem-iyi, amek yella uɛessas-agi ay teẓriḍ?" Iǧaweb-as wayeḍ: "Rju ad k-iniɣ amezwaru acu yellan deg wulawen-nneɣ. Mi d-tusam amezwaru, weḥd ɛamayen ayagi, at taddart mcawaren deg waygar-asen amek ara ken-nɣen. Alaxaṭer i ken-teslam, amek nečča ayagi wid i ken-izwaren. Mi d-tusam kunwi, neffeɣ kul yiḍ, ntezzi-yas i uxxam-nwen s ijenwiyen-nneɣ, lameɛna akken ara nqerreb ɣer uxxam, dima nettwali mačči kan yiwen uɛessas, lameɛna aṭas i tezzin uxxam s leṣlaḥ-nsen iceɛcɛen deg yiziri. Dɣa nugad ad neqreb. Deffir wayagi, neqḍeɛ yiwen umeqtul, d argaz iweɛren, ur nettagad ara la Ṛebbi la cciṭan. Leɛca deg yiḍ, yusa-d ɣer uxxam-nwen, nekkni netbeɛ-it s mebɛid, netta iddem ajenwi iqeṭɛen deg ufus-is. Lameɛna, imi yeẓra iɛessasen-nwen itezzin axxam, yerwel s lxelɛa. Daymi d-usiɣ nekk, ad ẓreɣ aɛessas s wallen-iw deg wass. Lameɛna tura dayen, nefhem ur nezmir ara maḍi ad ken-neɣleb, imi d wid i ken-ittɛassan i iǧehden akteṛ ay nǧehd nekkni." Lmumen-nni iruḥ iddem taktabt-is deg wawal Ṛebbi, iɣra-yas imeslayen-agi i lkafer ibedden zdat-s. Lmelk n Sidi Ṛebbi itezzi-yas i wid i t-ittaggaden, ittsellik-iten. Wid iɛzizen i Ṛebbi, ulac ayen ara ugaden, imi d Ssid-nsen i ten-ittɛassan. A leḥbab, win yesɛan Sidna Ɛisa yid-s ur ittagad ara lweḥc. Ma yettaf iman-is di lxuf, yesɛa awal Ṛebbi ara t-iṣebren. Ittwakteb: "Kunwi s warraw Ṛebbi, tellam d ayla-s. Tɣelbem cciṭan, alaxaṭer win ilan deg-wen meqqer ɣef win ilan di ddunit." Daymi d-yenna Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s zik: "Fkiɣ-awen tazmert iɣelben akk tazmert n cciṭan, ulac ayen ara ken-iḍuren." Win itteklen ɣef umeslak iddren ilan ɣer uyeffus Ṛebbi, yeɛni ɣef Sidna Ɛisa, ur ittagad ara lḥiba deg yiḍ, la taḥerbunt ittafgen deg wass, la tterka ileḥḥun deg ṭṭlam. Alaxaṭer d Sidna Ɛisa i d-yennan: "Mkul tazmert d lḥekma tettunefk-iyi deg igenni ɣef lqaɛa. Ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi." Ihi s ẓẓur ay nezmer ad nini: "Ssid d amɛawen-iw, ur ttagadeɣ acemma. Acu ara yexdem bunadem?" Tettagadem lweḥc? Tettagadem leǧnun? Yiwen wass, akken iṣubb Sidna Ɛisa seg teflukt i tmurt n Ljedriyin, yusa-d ad t-imager yiwen urgaz d amezdaɣ deg temdint n Gedara, keččmen deg-s kra n lejnun aṭas ayagi. Imi ugaden-t medden, stelfen-t ɣer berra n temdint, izdeɣ deg iẓekwan, iteddu d aɛeryan. Acḥal d abrid, lǧen i t-izedɣen yeḥkem fell-as, iwakken ulamma cudden-t s slasel, yerẓa-tent, yerwel ɣer lexla, s tazmert n leǧnun yellan deg-s. Mi yeẓra Sidna Ɛisa, yeɣli ɣer lqaɛa, yebda yettɛeggiḍ: "Acu yellan gar-i yid-k, a Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi Ttaɛla? Ḥelleɣ-k, ur yi-ttɛettib ara." Alaxaṭer ayagi, mi t-yeẓra Sidna Ɛisa, yebda ad s-yumer i leǧnun ad ffɣen deg-s. "Isem-ik?" i s-yessuter Ɛisa. Dɣa leǧnun yellan deg urgaz-nni ǧawben-as tarbaɛt, imi mačči d yiwen i t-izedɣen, lameɛna aṭas deg-sen. Ḥellen-as i Ɛisa, ur ten-yettamer ara ad ruḥen ɣer uderbuz. Yella dinna yiwen uqḍar n yilfan kksen. Leǧnun ḥellen-t ad asen-iserreḥ ad kecmen ɣer yilfan-nni. Iserreḥ-asen, dɣa ffɣen leǧnun seg urgaz-nni, kecmen deg yilfan, aquḍar igrareb ɣer lebḥer, ččan-t waman. Wid i t-iksan, mi walan ayen yeḍran, rewlen, ssufɣen lexbar di temdint akk d tmurt i s-d-izzin. Ruḥen at temdint ad ẓren ayen yeḍran. Mi qerben, ufan argaz-nni seg i d-ffɣen leǧnun yelsa, yuɣal deg leɛqel-is, iqqim ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa. At tmurt ugaden mi ẓran iruḥ-asen lfayda-nsen, ḥellen-as i Ɛisa ad ibɛed fell-asen, dɣa iruḥ. Anida yettwaf Sidna Ɛisa ulac lxuf. Ad tinim acu ɣef ugaden medden-nni i t-iḥellen ad ittaxer fell-asen? Ugaden kan ɣef lfayda-nsen. Win itteklen ɣef lfayda n ddunit, yettwarbaḥen s ccer. Winna yugad bab lxir ara iḥekmen fell-as s lḥeqq. Anida ara tili tafat, yessefk ad iffeɣ ṭṭlam, alaxaṭer anta d ccarika i yellan gar tafat d ṭṭlam? Neɣ anta d lemɛacra i yellan gar lḥeqq d lbaṭel? Sidna Ɛisa ittusemma tafat n ddunit. Wid i t-itebɛen ur leḥḥun ara di ṭṭlam, lameɛna ad sɛun tafat n tudert. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Mkul tazmert, lḥekma, ttunefken-iyi deg igenni ɣef lqaɛa." Wid iteddun s Sidna Ɛisa di tafat-is ur ttagaden ara mi tteklen fell-as. D imcumen ileḥḥun di ṭṭlam i ttagaden. Imi Sidna Ɛisa yesɛa mkul tazmert, yesɛa tazmert ad ikkes lxuf deg wulawen n medden. Ɛni lxuf ur yettili wara am lǧen iɣelben medden iwakken ur tteddun ara deg ubrid n Sidna Ɛisa? Anida ila Sidna Ɛisa tella lehna, imi yusa-d ad yessenger ccɣel n Cciṭan, yettawin ccer d lxuf ɣer wulawen n wat ddunit. Deg yiwet tmurt iqerben ɣer Turki, ila yiwen umasiḥi, yeɛni yiwen urgaz itebɛen Sidna Ɛisa. Ibɣa ad iceggeɛ kra lqecc ɣer temdint ibeɛden. Imi yezdeɣ di lexla, anida ulac timacinin, ur yezmir ara ad iceggeɛ lqecc-is s tamacint, ihi iruḥ netta s lqecc-is deg tekrusin n lqafla. Teddun deg wass, ma deg yiḍ, ḥebsen iwakken ara steɛfun nutni akked iserdyan-nsen. Akken ayen nessen akk, iḍ lweqt mi d-ffɣen imukren, ad ukren lqecc, akken i gganen medden. Ataya ihi, deg ttnaṣfa n yiḍ, qerben imukren-agi, ittusemman d At Kurd. Muqlen akka d wakka, ulac lḥess merra, amzun ulac aɛessas i iḥesben gar-asen. Akken i qerben ɣer lqafla, wehmen nezzeh, imi ḥesben ẓran zdat-sen leḥyuḍ yeɛlayen, anida deg leɛmer ay ẓran leḥyuḍ ar tura. Kul ass tebɛen lqafla-nni. Deg yiḍ mi gganen medden, ad qerben iwakken ara sen-ukren. Lameɛna kul iḍ, akken ara qerben ɣer lqafla, llan zdat-sen leḥyuḍ iqwan, iḥebsen anekcum-nsen. Deg yiḍ wis tlata, ḥesben diɣen mazal-iten leḥyuḍ-nni itezzin i lqafla umasiḥi. Lameɛna wehmen mi ufan leḥyuḍ flan deg kra imukan. Lemɛellem imukren yugad. Ad tḥesbem ifreḥ mi yufa anekcum, lameɛna yugad. Ur ten-yeǧǧi wara ixeddamen-is ad d-awin kra sin, imi ur ifhim ara lmuṣiba-agi. Iruḥ ɣer bab lqafla, isawek-it-id, yenna-yas: "A sidi, sefhem-iyi lmeɛna n lmuṣiba-agi." Ataya 3 yyam-agi, nekk d imawkren nniḍen, netbeɛ lqafla-inek deg wass, nqerreb ɣur-wen deg yiḍ, iwakken ara ken-nexdem kra n ccer. Lameɛna mkul yiḍ nufa tezzi-yawen leḥyuḍ. Ur nezmir ara ad nekcem armi deg yiḍ-agi, nufa-ten flan, dɣa nɛedda. Daymi beddeɣ zdat-k, lameɛna nniɣ-asen i imawkren nniḍen, ur ttsamin ara lqecc-ik, nugad leḥyuḍ-nni d acu-ten. Bab lqafla diɣen ur yefhim ara. A leḥbab, i sen-yenna, mačči d nekk i yebnan leḥyuḍ-nni, ur ɛlimeɣ ara llan. Tella yiwet lḥaǧa. Mkul iḍ, uqbel ara ṭṭseɣ, ṭṭalbeɣ i Ṛebbi ad iɛass fell-aɣ armi d lefjer. Ttekleɣ ɣef Ssid-iw ad aɣ-iɛass deg mkul ccer. Lameɛna lɛaca ɛyiɣ swaswa, dɣa taẓallit-iw ur telli seg wul, ɛawdeɣ kan kra imeslayen dɣa ṭṭseɣ. Imken ɣef annect-agi ay flan leḥyuḍ, alaxaṭer lemɛacra i sɛiɣ d Ssid-iw txuṣ, iɣleb-iyi yiḍes. At Kurd-nni deg leɛmer i slan imeslayen am wigi. Wi t-ilan Ssid-ik-agi iǧehden, issutren i bab lqafla? Ittusemma d Sidna Ɛisa. Ila ɣef uyeffus Ṛebbi, ilan deg igenni ad iceɛfeɛ ɣef wid irkul itteklen fell-as. Imiren bab lqafla iddem taktabt n Inǧil, iɣra-yasen amek Sidna Ɛisa immut iwakken ad ten-ifdu seg ddnub-agi n tukerḍa itebɛen. Iɣra-yasen imeslayen-agi: Qerbet ɣer Ṛebbi, ad iqreb ɣur-wen. Zdiget ifassen-nwen, ay imednuben, ṣfut ulawen-nwen, kunwi yesɛan ulawen ibḍan. Sellmet iman-nwen i Ṛebbi, ɛaṣut Iblis, dɣa ad yerwel mebɛid fell-awen. Imukren-nni tuben, ttaxren ɣef ccɣel-nni n dir. Ddan nutni d umasaḥi-nni iwakken ara ḥefḍen ɣur-s abrid n Sidna Ɛisa yesɛan tazmert, lḥekma, ad iqreb ɣer wid itteklen fell-as, ad ten-isellek seg mkul ccer.